No tere hommikust, Rakett 69 sõber siit lumisest Tartu linnast. Siin on sinu lemmik teadustoimetaja. Ja no okei, suure tõenäosusega sa vaatad seda saadet siin matsi pärast, nii et paneme nüüd matsi eetrisse. Meil on Raidiga meel teid tervitada tagasi siia stuudiosse. Stuudio, nagu näete, on natukene mul hetkel troopilisem ja hakkame saadet vaatama. Eesti Teadusagentuur. Noorte teaduskonkurss Rakett 69 alustab protoavastustehasest. Täna selgub, kes alustavad seiklusrikast teed Rakett 69 16. hooaja võitja tiitli nimel. Teaduslabürindis ootab ees 3 ülesannet, mis on valminud koostöös Tartu Ülikooli teaduskooliga. Teaduskool sai 60-aastaseks. Selle puhul siis lähenes teaduskool meie juurde, et kas me saaks teha mingi ägeda saate koos. Ja siis hakkasimegi otsast minema. Kui sa ei tea veel, mis on teaduskool, siis mine vaata teaduskool.ut.ee. Mustrite loomisel hoiab täna silma peal Ahto Truu. Esimeses ülesandes toob edu loogiline mõtlemine. Teine ülesanne kontrollib noorte teadmisi loomade taksonoomiast ehk süstemaatikast. 3. ülesanne uurib, millest koosnevad molekulid. Iga ülesande lahendamiseks on aega 4 minutit. Õige vastuse järel saab võistleja kohe edasi liikuda ja edumaad kasvatada. Me alustasime seda ideekorjet siis niimoodi, et mida me võiksime teha seoses teaduskooliga. Ja lõpuks me jõudsime sinna, et võiks olla erinevatelt siis nagu aladelt, millega teaduskool tegeleb, võib-olla isegi erinevate viktoriinidega seotud sellised ülesanded. Seal oli vahepeal mingi kobraste ja kängurudega inimpusle, mis lõpuks sellisel kujul ei leidnud aset, aga leidis ikkagi inimpusle leidis aset ja niimoodi ta läks. Meie juures on esimene võistleja Pärtel, kes on kohe valmis startima. Kuidas tunne on? Ma olen natuke närvis, aga natuke närvi on kindlasti hea. 3, 2, 1, läks! Mina olen Pärtel Külvik, tulen Hugo Treffneri gümnaasiumist ja olen orienteeruja. Paiguta sama värvi puhjasid kandvad raketlased üksteise kõrvale. Raketlasi saab liigutada 4 gruppidena, pöörates gruppi 180 kraadi. Ja ma tunnen, et just kui olen seda ülesannet varem näinud, aga päriselt ei mäleta, kuidas see täpselt käib. Eelmise aasta Luxemburgi saates Take Off kasutati mängu nimega Involution. No ma ütlen kasutasime. Mäng ei ole küll meie välja mõeldud. Mängu mõtlesid välja Bruno ja Hugo, kelle pildid me proovime siia ekraanil nüüd panete näeksite, kellega on tegemist. See mäng Involution, seal on koduleht, ma paneme siia alla. Võite minna vaadata. Viimati seal said lihtsalt ennast newsletterisse panna kirja. Et mine pane kindlasti kirja, siis nad näevad, et Eestis ka ikkagi tuntakse huvi. Ma arvan, see huvi äratamine süstib positiivsust nendesse kindlasti ja annab tagasisidet, et nad teevad õiget asja. Involution on selline mäng, kus on sellised rõngad kõrvuti ja sa saad neid 4 kaupa pöörata. 180 kraadi saad teha, siis see on nagu üks kõige minimaalsem samm või siis saad järgmist 180 teha, siis oled algasendist tagasi. Originaalis selles mängus on 10 ketast, meie ülesandes oli 8 ja need 8 ketast tähistasid siis 8 inimest, kes seisid mänguväljakul ja keda siis tuli päris elus liigutada. Selleks, et 10 teha 8, siis me 2 äärmist printisime sinna lihtsalt noolekesed, tšuk, et näitaks, et kasuta ikka neid sisemisi 8 ja võistlejatel selles osas probleemi ei tekkinud, keegi ei läinud segadusse, ma olen väga rahul, et me hoidsime vähemalt sellega ühe lisamure ära. Sinised kõrvud saada on väga kerge, see üks oranž siin nurgas jääb kahjuks väga segama. Neid ma saaksin pöörata niimoodi, et oranž läheb nendega kokku. Aga kui pöörata need 3 oranži siia poole ja siis need 2 sinist siia poole, siis jääb siia 1 oranž. Ei, see ei toimi. Kõigepealt proovin mudeli peal läbi, kuidas ma võiksin inimesi liigutada, et hiljem mitte aega kulutada. Appi, mida ma nüüd tegin? Nüüd peab meelde tuletama, kuidas see kõik täpselt käis. Kuigi korraks läks lahendus meelest ära, siis vaatan uuesti mudelit ja liigutan inimesed paika. Jah, õige lahendus. See ülesanne põhineb lauamängul Involution, mida võistlejad saavad ka abivahendina kasutada. Kuigi tundub, et tegu on lihtsa loogikapuslega, on see tegelikult näide graafiteooria rakendamisest meid ümbritsevas elus. Kui me Luxemburgis eelmine aasta tegime, siis see oli selline suur tiimi ülesanne, kus tuli läbida, ütleme sellist 5 kontrollpunkti. Et sa keerad,
sa jõuad mingisse checkpointi, sa registreerid selle ära ja siis nendest 5 kontrollpunktist tuli kokku muster. Aga kuna meil ei tekkinud graafikat selle kohta, ei tellitud animaatorilt, siis vaatame seda Luxembourgi graafikat, sest et ma arvan, et see on päris hea. Või noh, ma ei mäleta täpselt peast, aga tavaliselt Luxembourgi graafikad on väga head. Kõik sellised situatsioonid, mis on nagu ühe sammu kaugusel teisest, ehk siis nagu ükskõik kuhu ma selle suure ketta panen ja selle pöörde teen, siis nad on järgmisest situatsioonist lihtsalt ühe sammu kaugusel. Ja sealt samamoodi ma saan teha ühe sammu edasi, et jõuda igasugu teistesse kombinatsioonidesse, mis loob meile sellise suure graafi, kus on erinevad mänguasetused, need on omavahel ühenduses. Ja laias laastus, kui ma tahan jõuda siis sellest algpunktist lõpp-punkti, ma pean lihtsalt seal graafi peal leidma teekonna ühest punktist teise. Ja kui sa nüüd kujutad ette seda graafi, kus on kõik need asetused peal, siis seal on hästi palju erinevaid teid 2 punkti vahel. Täpselt samamoodi on sellel mängul hästi palju erinevaid lahendusi. Sa võid teha selle kõige lihtsama lahenduse, kus sa teed 3 pööret ja sa liigud pam ühest sellest siis graafi silmpunktist teise. Sa võid minna kaarega, tulla tagasi, teha mingi risti-rästi. Ehk siis see on võib-olla see nagu abstraktne pool, mida ma tahaks, et tekiks pähe, kus iga mängukäik on justkui üks punkt mingisugusel mõttelisel kaardil või mõttelises graafis ja sa suudad aru saada, kuidas hästi paljud teised igapäevaelu probleemid, ka mängud saab samamoodi võtta juppideks lahti, siis see selline suur mõttetöö sellest, et mis on selle mängu loogika ja kuidas ma täpselt seda mängu peaks võitma või seda probleemi peaks lahendama, muutub selleks, et kuidas ma suudan kaardi peal punktist A punkti B kõige otsemini liikuda. Ükshaaval pundist inimeste liigutamine toob mulle edu. Õige lahendus, või edasi liikuda. Mul on vaja kõige äärde oranži ja mul on vaja 3 sama ühte poole ja siis ühte nii-öelda sinist või siis oranži teisele poole. Kui ma saan vahetada, ütleme T4 ära. Jätan mudeli täiesti kõrvale ja hakkan inimeste peal katsetama, kuni leian mingi loogika. Kui ma keerutaks siit nii, kas see teeks midagi? Võib-olla tähelepanuväärsed asjad veel, mida välja tuua selle ülesande juures on see, et 4 inimese koostöös 180 kraadi pööramine ei ole üldse nii iseenesest mõistetav ja vajab harjutamist eelnevalt. Et ma ei tea, kas see kuskile sotsiaalmeediasse ka jõudis või mitte, aga et esimesel korral, kes hakkab minema päripäeva, kes hakkab minema vastupäeva, kes läheb hüppaks sammuga, kes kõnnib, kes hoiab käest, kes hoiab õlgadelt, et selles mõttes me olime seda teinud Luxembourgis, me teadsime, et see võtab aega. Meil oli seda aega harjutada ja ma arvan, et see tuli saates küllaltki hästi. Seal on kindlasti muidugi ka näha, et kes üritab seal mingeid detaile ja ilusa sirge sammuga ja ilusti kätt hoida ja et sellised pisiasjad, mida on hästi tore vaadata saate juures. Ma jään mudelisse liiga kinni ja ei hakka inimesi selle asemel liigutama. Kas ma alustasin keskelt? Vist ei alustanud keskelt. Võib-olla alustasin keskelt. Saan laua peal lahenduse kätte, aga siis ununevad kõik sammud, mis ma lahenduseks tegin ära. Kui ma võtan nüüd nemad 4, siis tuleb väga ilus vaheldumisi ja see ka ei ole selle ülesande kontekstis üldse hea. Ma tahaksin, et teie 3 saaksite sinna. Proovin leida õiget vastust, aga tegelikult ajan ennast segadusse ja tekib täielik kaos. Aga kuidas siis lahendada seda ülesannet? Mine pane kindlasti newsletterist kirja, siis nad näevad, et Eestis ka ikkagi tuntakse huvi. Ma arvan, see huvi äratamine süstib positiivsust nendesse kindlasti. Läheme teise ülesande juurde. Täida lahtrid nii, et need iseloomustaksid teaduskoolis tuttavate loomade taksonoomiat. Ülijalgsed, jänesjalgsed, selts, sugukond, perekond, liik. Ahah, hall jänes, liik. Keelikloomad, kõik on keelikloomad. Hakkan täitma tablood loogilises järjekorras, täites siis lünki, millel ma kindlasti vastust tean. Putukad, ma tean, et on klass. Ja ülijalgsed ja putukad tundub loogiline. Londilised imetajad. Nii imetajad on samamoodi. Me näeme, et siin on imetajad olemas. Ehk siis see peab olema ka imetaja, londilised, elevantlised mammut. See on olemas. Bioloogias on meil teadmised keskpärased, kuid näen, et meil on üks rida juba ette antud ning hakkan selle abil ülejäänud ülesannet lahendama. Teine ülesanne oli siis, ütleme, bioloogia teemaline, aga võib ka mõelda sellest kui loogika ülesandest. See on lahutamatu osa bioloogiast. Kas sa saad seda ülesannet lahendada ka ilma bioloogia teadmisteta? Jah, et võime nimetada lõiminguks.
ma loodan, et enamus asju vähemalt siin elus on loogikaga lõiming, need, mis ei ole loogilised, need on veits veidrad. Me võtsime teaduskooli ainevõistluste ja viktoriinide siis maskotid või logod, need loomad, mis sümboliseerivad neid. Jänes, känguru, kobras, hakk, mammut, kiil ja neid viktoriine ja ainevõistlusi on veel erinevate nimedega, kusjuures kõik ei ole loomad. Ja me siis mõtlesime, me tahame minna nendega nagu bioloogia suunas. Valisime sealt välja need, mis on loomad ja mida me võiksime kasutada. Kopral on 2 esimest hammast ja ta on ka imetaja, see läheb siia. See on minu eest, känguru on kängurulane. Ma arvan, et mammut siis on pigem londiline ja kängurul on ka eeshambad. Jah, valmis. Õige. Aitäh! Siin ülesannes aitab mind kõige rohkem loogiline mõtlemine. Taksonoomia on hierarhiline süsteem, mis rühmitab organisme eri tasanditele. Liik on kõige väiksem taksonoomiline üksus ja riik on kõige suurem taksonoomiline üksus. Taksonoomiline kuuluvus. Meil algab riigist ja lõpeb liigiga, neid on 7 tükki ja lähevad suuremast väiksemasse. Kui me hakkame sealt suuremast tulema, eks ole, siis me oleme loomariigis enamasti. Peaaegu kõik on keelikloomad ja imetajad ja me algselt tegime selle pusle testversiooni niimoodi, et kõik need klotsid olid eraldi seisvad tükid. See tähendab seda, et sul on seal, ma ei tea, kas meil oli 6 või 7 looma, iga ühe kohta on 7 pusleklotsi ja see ei ole nagu märkimisväärselt keerulisem, aga mis mure on see, et see maht on nii suur, et selle ülesande lahendamine võtab lihtsalt nagu asjatult palju aega. Selleks, et seda mahtu vähendada, me fikseerisime osad asjad tahvlile juba ära, eks ole. Jänese jätsime ka näitena. Minu peas see peamine argument ongi võib-olla see, et seal on jäneselised ja jäneslased on see, mis annab sulle ära need lõpud, et kuidas sealt seltsi ja klassi määrata. Nii, selts, lised peab olema lõpus. See tundub nagu londilised võiks mammut olla. Imetaja. Värvulised linnud, kas meil veel linnud on? Veel lindusid ei ole, kuidas siia tulla. Kui kõige loogilisemad sedelid on ära pandud, hakkan tegutsema sõnalõppudega. Näriline. Kes meil veel näriline on? Tema vist ei lähe sinna. Äkki on tema hoopis kaksikeeshambuline. Nii palju, kui mina kirjandusest nägin, siis see sõnastus peaks olema kaksikeeshambuline. Ka meil läks disaini failis kogemata esimese korraga kaksikeeshambuline, mis on see, kuidas enamus võistlejaid seda hääldab ja nad loevad selle niimoodi kiirelt üle. Aga tegelikult on tegemist kaksikeeshambulisega, mis tähendab, et me olime ka veel nagu üks päev enne salvestust, helistasime trükikotta, tere, meil oli viga sees, kas te saate meile ühe klotsi uuesti teha? Ja nad said. Võib-olla lisan veel siia, et kaksikeeshambulised Aigar tegi sinna taustatööd, sest et ma talle ütlesin, et ta hääldaks seda õigesti. Et kaksikeeshambulised peaks tähendama seda, et sul tuleb nagu ülevalt üks ja alt teine. See peaks olema defineeriv tunnus kaksikeeshambulistele. Nüüd tead. Hakk. Paneme siia. Nii, tume kõrsik, ei tea mis. Punakänguru, kus kadus känguru, paneme siia. Kaksikeeshambulised võiks olla mammut, sest et mammutidel on 2 õhka. Ja mammut on ka londiline ja imetaja. See on veider. Vaatab pärast, mis siin muutub. Põhiline küsimus on, kas kängur on näriline või mitte või on kobras näriline. No ütleme, et see on lõppvastus. Vastus on vale. Kahju. Selles ülesandes kõige rohkem eksimusi põhjustav koht on, kes on näriline ja kes on kaksikeeshambuline. Ja kui me mõtleme selle kaksikeeshambulised versus närilised peale, siis kumba sõna sa enne kuulnud oled? Kas sa oled kuulnud, et meie ümber elavad närilised või sa oled kuulnud, et meie ümber elavad kaksikeeshambulised? Ja kui sa nüüd mõtled, känguru ja kobras, et kes on see loom, kes on siin nagu meile lähemal? Ja kui sa ei tea, siis sa võid muidugi nagu eeldada mõlemat pidi. Aga valdavalt, kui sa mõtled teiste näriliste peale, kelle sa tunned, siis saad võib-olla natuke kõrvutada, et kelle sarnased võiks mis loomad rohkem olla. Ülesanne tegelikult on ju üsna lihtne, aga unustan närviga ära, et kobras on ju tegelikult näriline. Perekond, selts on ikka kobras, ma arvan, siis tuleme niimoodi ja siis
vareslased. No see võiks olla vist ju ikka selts, ma pakuks. Kuna esmapilgul tundub ülesanne väga lihtne, siis hakkan kiirustama ja tekib vigu sisse. Nii, londilised ja imetajad. Siis ma liigutan selle siia, et imetajad oleks õige. Ja siis liigutan ka selle, et oleks putukas. Nii, valmis. Ei ole õige. Kohe, kui mõtteblokk ette tuleb, liigun lihtsalt järgmise klotsi juurde ja jätan selle hilisemaks. Seda nime, seda ma ei tea. Okei, ja räägime siis sellest elevantist toas, mis ei ole üldse elevantidega seotud ja on ikka känguru juures. Meil on seal selline liigitus nagu ospranter, mis ei ole eestikeelne sõna ja me jätsime selle sellisel kujul sinna sisse, sest et kõik need taksonoomilised liigitused, mida ma leidsin eelnevalt, mida ma ka põrgatasin läbi bioloogiaharidusega inimestega, seal kasutati känguru liigitamisel terminit ospranter. Miks meil ei ole head eestikeelset vastet? See on omaette siuke hea küsimus, eks ole, et on loomi, kes elavad piiride üleselt ja sellisel juhul meil on teada see ladinakeelne nimetus ja meil on tavaliselt eesti keeles mingi oma vaste. Nii nagu kobras elab meie regioonis ja me oleme pidanud tegelema selle liigitamisega, siis känguru ei ela meie regioonis. Meil ei ole praktiliselt ju põhjust väga spetsiifilisi alamliigitamisi tõlkida Austraalia iga looma taksonoomilise kuuluvuse jaoks. Ja ma läksin selle eeldusega saatele peale ja ma olin suhteliselt enesekindel, sest et ma olin nagu seda hüpoteesi püstitanud ja selgitanud inimestele, kellel on kõrgharidus bioloogia teemades ja nad ka uurisid natuke ja ütlesid, et tundub, et nii tõesti on. Ja saates meil oli teaduskooli direktor, tema on bioloogiaharidusega, ta ütles, et me oleks võinud seal kasutada sõna kukkurlased vist, võib-olla ma eksin, aga nagu midagi, mis viitaks nagu kukruga loomadele. See on alati hästi nagu huvitav olukord, kui vahetult enne kaamera käima panemist kohtunik, kes on üldiselt tihti selles valdkonnas suurem ekspert kui mina. Ja Matsile meeldib öelda, et teadustoimetaja töö on suht nagu maagiline, et sa tead lõpuks kõigest kõike. Ja nagu ma tean kõigest rohkem kui keskmine inimene võib-olla, aga kindlasti oma ala ekspert teab sellest rohkem. Ja selles mõttes mulle meeldib, kui mind parandatakse ja täpsustatakse, sest mulle meeldib, kui seda tehakse natukene rohkem aega enne, kui kaamerad käima lähevad. Et koha peal ka siis, eks selle kohtunik ütles, et võib-olla ma oleks võinud midagi sellist kasutada, aga olles siis nagu seda teemat enne uurinud, siis minu arust kukkurlased või kukkurloomad või ühesõnaga kuskil vahepealt see liigitus, see langeb minu arust väljapoole seda 7-sammulist taksonoomilist liigitust. Ehk siis sa saad nagu lisada sinna täpsusastmeid, nii et see oleks nagu 7 erineva kategooria asemel, mis siis on see riigist liigini, on seal veel nagu mingid vahetasandid. Ehk siis mul nagu eelnevad taustatöö põhjal mulle tundus, et me ei oleks saanud seda vahetada, aga nüüd tagantjärgi, kui kohtunik ütles, et oleks võinud kasutada sellist termini, võib-olla oleks, aga ma lihtsalt tol hetkel ei tundnud ennast 100% kindlana, et see oleks korrektne ja ma tundsin, et kasutada väljendit ospranter on seal kindlasti korrektne, isegi kui see ei ole niivõrd eestipärane. Ja mulle ka meeldib ikkagi see lingvistiline selgitus seal taga, et kuna meil ei ole seda looma, siis me ei ole ka eestikeelset terminit loonud selle jaoks ja see on täiesti okei. Siin on nagu kõik klapivad omavahel, kõrsik, lased, kõrsik. Ahah, siin võiks veel minu meelest ära vahetada. Närilised, kilised, jänesed, landilised, värvulised, hakkaron, mul italianas. Jah, ma arvan, mul valmis. Aitäh, võid minna edasi. Tervist! Tere! Laual on 6 molekulmudelit. Tuvasta, millised värvid vastavad millistele elementidele? Ma arvan, et siin on nii paljudel elementid on väiksed valged küljes, tihti tekib vesinikuga siuksed väiksed sidemed hästi paljudel erinevatel ainetel. Ma arvan, et vesiniku võib suhteliselt kindlalt valgesse panna. Keemia pole küll kunagi olnud minu kõige tugevam külg, kuid olen põnevil, sest et see ikkagi meeldib mulle. Ja kolmas ülesanne on keemia ülesanne. Me leidsime selle ülesande niimoodi, et me tuulasime siin, otsisime seoseid Kambakesti teaduskooliga ja Gregor sattus siis teaduskooli kodulehel. Seal on niisugune harjutamise koht, kus sa saad erinevateks viktoriinideks harjutada ja üheks keemia viktoriini harjutusülesannetes. Ja sellest me siis proovisime
leiutada sellise natukene rohkem käed külge versiooni ülesandest. Ja ma arvan, et see tuli meil okeilt välja. Koheselt tekib väike paanika, sest keemia ei ole üldiselt mu tugev külg, kuid hakkan siiski hooga ülesannet lahendama. Tõenäoliselt on siia pandud meile lihtsad ained, näiteks see võiks olla vesi, H2O, eks ole. Ehk siis ja H2, nagu seal nimigi vihjab, H, vesinik, ja kuna teda on siin 2 tükki, siis ta võiks olla valge. Kuna ma küsisin ka selle ülesande jaoks palju abi keemiataustaga inimeselt nimega Joana, siis võib-olla me nüüd lasemegi tal natuke rohkem selgitada meile seda hoopis. Mille põhjal ma neid hakkan siis jagama? Kust ma pihta pean hakkama? No ühelt poolt ongi see, et need on hästi tavapärased keemia molekulmudelites kasutatavad värvid, et kui sa nagu päriselt tead neid värvikombinatsioone, siis sa saad hakata selle järgi minema. Kloor on ilmselt kõige vähem tuntud, aga ikkagi see, et süsinik on must, vesinik on valget värvi, hapnik punast värvi, et need on nagu tavapäraselt õpilastele teada. See sinine ja lämmastik tuleb ka suht lihtsalt ja siis saab vaadata tõesti, et kui sa punast ja valget juba tead, milline keemiline element neile vastab, siis see väävelhappemolekul võiks tulla suht lihtsalt ära ja saad endale teha veel kontrolliga, et kui sul on 2 vesinikku ja 1 väävel, siis sa saad divesiniksulfiidi, mis mädamunalõhnalise gaasina võiks olla ka õpilastel mitmeid kordi juba, vähemalt gümnaasiumis kindlasti, läbi käinud. Ja sealt saad hakata välistusmeetodiga ju edasi minema. Okei, see oli nii põhjalik, aga nagu võib-olla 2 sammu liiga sügav minu jaoks. Vot hapniku ma paneksin punase peale. Nii, see on siis ka tehtud. Kullasel on ka kuidagi palju neid sidemeid. See, kui ma mõtlesin seda ülesannet, siis mina vaatasin perioodilisuustabel. Nii, see mitmendas rühmas on. Ma hakkasin lihtsalt sealt minema. Nagu sidemete järgi? Jah, mina hakkasin sidemete järgi minema. Et ma saan nüüd, eks ju, meil on 4A rühmast 1 element, siis meil on 2 elementi 5A rühmast, 2 elementi 6A rühmast, 1 element 7A rühmast. Ja need, mis on olemas meil, see on meil teada, eks ju. Et selle järgi ma saan nüüd hakata minema. Ja minu jaoks on nagu see keerukuspunkt, mis nüüd olles ühe korra sinuga seda vestlust pidanud, siis ma saan aru, et seal ongi nagu erinevad tasandid, kuidas sellest aru saada. Minu jaoks lihtne on võib-olla mõelda niimoodi. Ma tahan, et väliselektron-kihil oleks 8 elektroni. Alati, jah, tahavad. Välja arvatud. Nagu selles ühendis. Jah, mõned elemendid mahutavad ainult 2 väliskihelektroni, näiteks nagu vesinik. Ja siit sa saaksid oma sellest geomeetrilisest maailmast nüüd, mida sina siin rohkem vist teed, võttagi selle, et seda valget pallikest on hästi palju kuskil otsas, ainult 1 sidemega. Järelikult sa selle vesiniku said niimoodi paika, jah? Jah. Kas mu see geomeetriline maailmavaade on nagu kuidagi vale või nagu mitte täielik, et ma ei peaks niimoodi lähenema? Ei, see on väga võimalik ju läheneda, aga lihtsalt ongi, et nüüd, kui sa võtad selle väävli, kollane pall seal on ju, siis ühel juhul on tal 2 sidet. Nii, ja teisel juhul? 6. Jah. Et siis sa pead teadma ka ikkagi seda, kust tuleb mingi elemendi aatomi jaoks, antud hetkel siis minimaalne oksüdatsiooniaste ja maksimaalne oksüdatsiooniaste. See minu geomeetrilises selles mõttepildis tulebki niimoodi, et kui ma võtan selle 6A rühm, eks ju, siis ma tahan, et ta kas oleks nüüd nagu, kui ma nüüd liigutan siin käega, mitte et see muutuks muuks elemendiks, aga et ma tahan, et see nagu 6 elektroni siin saaks kuskilt 2 juurde, et ta jõuaks siia 8-sse või ta annaks need 6 ära, et ta jõuaks siis nagu 8-sse tagasi, eks ju. Ja see on nagu, see on minu see nagu üks rusikareegel, mille järgi mina seda lahendaks. Et kui ta on 6A rühmas, ta peab kas saama 2 juurde või ta peab andma 6 ära. Jah, täpselt nii. Jah, ja selle järgi mina saan paika süsiniku, sest et temal on mõlemal juhul 4 sidet. Ta peab kas 4 juurde võtma või 4 ära andma, ehk siis mul ei ole isegi keeruline. Ma saan, et see must siin on 4 sidemega. Nii, siis ma saan paika kloori, sest et kloor 7 ära ei anna ja mul on siin see H-kloor, mis annab väga selgelt ja vesinik oli paigas juba. Ja nüüd ma jõuan siia, kus mul on
lämmastik ja fosfor ja hapnik ja väävel. Kollase kuidagi väga palju, seega paneme kõige suurema aatommassiga siis kloori. Mul on täiesti ära ununenud, kuidas perioodilisuustabeli järgi määrata sidemete arvu, nii et hakkan pakkuma huupi. See võib olla siis näiteks H2O ja vesinik saaks olla valge ja kollane saaks olla O2. Siis on 2X sidemeid saab teha, must peab olema süsinik, sest et sellel on 4 sidet. Need on mul tehtud. Oi, issand jumal. 3 tükki veel. Siin on 3 kloori, lämmastik, ja lämmastik on ühendatud 2X sidemega. Hakkan kohe kahetsema seda, et keemiatunnis viimasel ajal ei ole nii palju kuulanud. Kuidas ma teen nendel vahet? Ja ma ütlen sulle, mis me oleme siin disaininud. Me oleme disaininud niimoodi, et hapnik siin teeb igal pool 2 sidet. Väävel teeb siin 6 ja siin 2. Ja samamoodi fosforiga on niimoodi, et fosfor teeb siin 3 ja siin 5, aga lämmastik teeb ainult 3. Ja ma saan aru, et päris elus ka niimoodi pigem kipub olema. Aga miks? See oli minu nagu see, et miks ei võiks lämmastik samamoodi anda oma viite ära ja teha viite. Kui ta on 5A rühmas, ta võiks võtta kas 3 juurde või ta võiks anda 5 ära, eks ju. Samamoodi hapniku, kui ta on 6A rühmas, ta võiks võtta 2 juurde, äkki ta võiks anda ka 6 ära. Ja ma ei tea. Siin peab sul selles osas ikkagi mingil määral, ma tahaks öelda, keemiateadmisi olemas olema, et kui sa võtad nüüd selle H2S-i seal, ehk siis kui sul on juba mõte, et huvitav, kas see kollane võiks olla väävliaatom, siis kui väävel läheb nüüd sidemesse vesinikuga, siis vesinikul on ainult 1 väliskihi elektron. Ta ei hoia seda ka üldse tugevalt kinni. Ehk siis ta on võimeline selle 1 elektroni ära andma väävlile. Väävel võtab nüüd 2 elektroni juurde, ühelt vesinikult 1, teiselt teise ja siis ta saab selle enda jaoks võimaliku minimaalse oksidatsiooniastme. Aga nüüd, kui väävel läheb siis seal H2SO4 väävelhappes läheb sidemesse hapnikuga, siis hapnikul see võime elektrone endale sidemest tõmmata on suurem, mis tähendab, et väävel hakkab jääma enda elektronides, kes tal väliskihis on, järjest ilma ja ta jääbki oma 6 elektronist ilma, ta saab 6 sidet moodustada. Mis asi see nüüd siis? NH3 oli vanasti, oli 1 molekul, ma tean. NH3, siis vesinik peaks ikkagi olema see ja lämmastik siis oranž. Mul on üks oluline küsimus veel. Me rääkisime siin praegu selle H2SO4 näitel, eks ju. Seal meil on mõlemad 6A rühma elemendid ja me seal just, kui peame nüüd otsustama, et kumb on kumb. Aga kui me hüppame sinna nüüd sellesse 5A rühma elementisse, kus meil siin on fosfor ja lämmastik, nad ei ole siin kusagil nagu ühes elemendis, et me ei pea selles mõttes nagu arutama, kumb neist on tugevam. Ja ühes molekulis. Vabandust, nad on ühes molekulis, nad ei ole ühes molekulis, ehk siis nagu see konkreetne võrdlus, et kumb tõmbab kumbalt, see kaob meil siin ära, aga meil on nii oranži kui sinist aatomid siin näha 3 sidemega. Ja hästi paljud võistlejad, kui muidu, see oli päris keeruline oli minu arust inimestel ära tunda, mis see konkreetne molekul võiks olla. Olid üksikud, kes lahendasid väga edukalt seda ülesannet, kes ka just kohe vaatasid, näed, see on uurea, see on väävelhappe, saadi niimoodi aru. Aga oli inimesi, kes tulid ja teadsid, et on olemas molekul NH3. Ja nad vaatasid seda pH3 siis, mis on meil siin fosforiühend, ja nad omistasid sellele NH3 nimetuse, sest et 3 sidet ja just kui see asi klapib. Ja ma mõistan, kust nad selle nagu vea tegid, või mitte vea, vaid selle esimese eelduse võib-olla. Aga miks nüüd ma peaksin siis otsustama, et see oranž ei saa olla lämmastik, see peab olema fosfor, mis siis jätab sinisele selle nagu lämmastiku võimaluse lahtiseks. Ja selle jaoks gümnaasiumiõpilastel on olemas juba orbitalide teooria, mõningad arusaamad sellest vähemalt, et meil on olemas orbitalid ja elektronid paiknevad nendel ja nüüd miks fosfor saab tõesti 5 sidet anda, on see, et temal 3. perioodist alates tuleb juba mängu see, et me saame kasutada D-orbitale
ja need täiendavalt annavad meil sidemete arvule lisaks. Lämmastik seda ei saa kasutada, ta ei ole veel, tema mõõtmed ei ole nii suured, et selles mõttes sinu see mõõtmete maailm võiks aidata ka, et lihtsalt hästi lihtsustatult ümber lämmastiku aatomi ei mahu kõik need elektronid ära tiirlema ja ümber fosfori aatomi siis mahuvad. Minul läks katki selle viimase lausega. Minu peas, kui lämmastik tahaks teha 5 sidet, siis ta annaks ära veel neid. Samas, et teised. Side ikkagi jääb, selles mõttes ei mahu. Jah, okei. Sest et see oli ka minu nagu, see võib olla see lihtsustav vaade sellele, mis ma oma pealt, nagu mõtlesin jälle oma selleks rusika reegliks, eks ju, et laiasestus siin, meil on 2. ja 3. perioodi elemendid, pluss vesinik esimesest, et ja meil joonistub välja see, et kõik, mis saavad nagu nii anda ära kõik oma elektronid ja võtta juurde, nemad asuvad meil 3. ja teises perioodis meie näitena lihtsalt on ainult need elemendid, kes saavadki juurde võtta oma väliskihi täis, nad ei saa ära anda. Ehk siis minu pähe tekkis siuke nagu loogiline seos, et nad ongi nii palju väiksed, hoiavad ennast nii tugevalt kinni, et võib-olla nad ka ei suuda seda ära anda, aga võib-olla see on natukene siis vale väide, pigem ongi see, et kui nad peaks nüüd nii palju neid sidemeid sinna siis jagama veel lisaks teiste ühenditega, teiste elementidega, teiste atomitega. Et see on nagu see, mis teeks selle mudeli katki, et nad lihtsalt sinna väiksesse ruumi ei mahu ära. Ja see on nii armas, kuidas sa proovid nagu mingi ühend, element, aatom, mis õige sõna on? Aga jõudsin õige sõna. Ja. Nii. Ja siis CH2. Lahendades võiksin rohkem tähelepanu pöörata perioodilisustabelile, aga see ununeb hoos täiesti ära. Nii, nendel on päris erinevad aatommassid. Kas ma võin sellest mõelda niimoodi? Ja võib-olla ma juba laenan seda mõtet, mis sa kunagi oled mu pähe pannud või siis ma olen teinud mingi vale järelduse. Et kui rühmad lähevad niipidi, eks ju, 1A, 2A, 3A, perioodid lähevad ülevalt alla. Mida suurem periood, seda rohkem on osakesi selles aatomis, seda suurem ta on, need elektronkihid lähevad ka kaugemale, et nagu kas ma oma geomeetrilises maailma vaates võin mõelda nagu gravitatsioonile analoogist, et mida suurem see molekul on, seda õrnevalt ma sealt kaugelt jõuan neid lähemale tõmmata. Ehk siis, et just kui gravitatsioon on nõrgem, mis ei ole küll gravitatsioon. See on tuumajõud. Tuumajõud. Kas see nagu mudel minu peas võiks nagu vastata tõele, et mida väiksem on see konkreetne aatom, seda tugevamalt ta nagu jõuab hoida seda lähemal olevaid kihte. Ja kui ta läheb suureks, siis lihtsalt need välimised kihid lähevad juba nii kaugele, just kui kaugele, eks ju, kuigi ta tegelikult. Et siis ongi nagu lihtsam neist ilma jääda. Kas seal on nagu mingi... Ja see perioodis liikumisega nii toimiks väga hästi. Seda loogikat sa ei tee selles osas katki. Et tõesti, iga uus periood tähendab seda, et meil tekib üks uus elektronkiht juurde ja need väliskihi elektronid tuuma mõjus on aina väiksema jõuga. Sest et nii nagu sa ütled, nad jäävad justkui kaugemale tuumast. Et see positiivse ja negatiivse laengu tõmbumine jääb nõrgemaks. Aga nüüd jama tuleb selles, kui me hakkame teistpidi liikuma ja see on see, mis õpilastel ka maru keeruliseks läheb. Selgita nüüd mulle ära, kui sa ühes perioodis hakkad nüüd vasakult paremale liikuma. Kas sinu mõttemaailmas aatom läheb siis suuremaks oma mõõtmetelt või väiksemaks? Suuremaks. Ja ei lähe. See on see, kus sinu geomeetriline maailm ja miks ei lähe, on see, et meil tuumalaeng hakkab järjest suurenema ja samamoodi hakkab suurenema väliskihi elektronide arv, ehk siis võta nüüd oma füüsika. Ehk siis need jõud lähevad suuremaks, aga meil lisakihti juurde just kui ei tule, mis nagu mõõtmeid suuremaks teeks. Okei. Et ülevalt alla su loogika toimiks väga hästi. Okei. Minu jaoks nagu mingi raamistik nihkub paika. Seega, vaatame, oranž on üle veel ja sinine on üle. No sinisel on kõvasti rohkem neid ühendusi, seega paneksin fosforis siia ja lämmastikku siia. Kas see on su lõplik vastus? Jah. See vastus on vale, sa pead enda ootama. Selge. Eks väävlil on 2 sidet ja siis fosforil on seal kolmiksidemed. Nii, lämmastik, hapnik ja ma esitan selle vastuse. See vastus on kahjuks vale. Pead ootama natuke. Tuleb välja, et olen sassi ajanud
H2O ja H2S-i. Ülesandes on kasutusel keemiatunnist tuttavad CPK-süsteemile vastavad värvid. Neid ei pea peast teadma, sest molekulmudeleid uurides on võimalik perioodilisuustabeli abil kindlaks teha, milline värv vastab millisele keemilisele elemendile. Aga ongi see, et minu arust tuli saates ka hästi välja, et need õpilased, kes eelnevalt on selliste mudelitega ja kas siis füüsilisel kujul, sest et need on universaalsed värvid ikkagi selles mõttes, need on kokkuleppelised värvid, et siin ei ole mingit nagu sahkermahkerit sinu poolt tehtud. Et ongi... Õnneks. Ei ole, jaa, õnneks. Et kui nad on nende mudelitega kas füüsiliselt mänginud või tegelikult meil on väga palju erinevaid ka veebikeskkondasi, kus sellega saab ikkagi mängida, siis sellest tulenevalt nad peaksid tõesti suutma väga kindlalt juba ära arvata vesiniku, hapniku, lämmastiku ja väävli. Ja siis ei jäägi ju enam, ja süsiniku ka. Siis on see, et ja nüüd ma pean hakkama mõtlema, kes on kloor ja kes on fosfor. Ja klooriga ilmselt ei teki väga raskusi, sest et sul ei ole nagu analoogseid võrdlusi väga palju. Fosfor natuke võib segadus saada. Ma võin sulle öelda veel, see nüüd võib-olla juba ei ole ülesande jaoks nagu oluline, aga sa ütlesid ilusti, et need on nagu standardsed värvid. Igas mudelis põhimõtteliselt samad. Me kasutame siin seda Snatomsi mudelit, mis on, nad on lihtsalt suured kaamerale, nad meeldivad rohkem, sellepärast nad on need meil valitud. Snatomsi komplekti fosfor ei ole oranž. Ja see väävel ei ole ka kollane. Sa näed selle pildi pealt, võib-olla me teile paneme siia päris mudelid näitame. Nad läigivad, need on meil üle värvitud. Pluss. Tegelt ka või? Pluss, kui sa võtad sealt, ja see tuleb ainult ühes komplektis, tulevad need nagu 5 ja 6 sidemega võimekused. Ja ma tean, seda paljudes ei ole. Tegelt ka ei ole. Ja 3 ja 5 sidemega fosfor. Ma ei taha nüüd valetada. Minu arust need on nagu nõksa erinevat värvi seal isegi. Et ta just kui nagu ei identifitseeri nagu sama element, kui ma peale vaatan. Aga selleks, et sa saaks kiirelt aru. Samamoodi selle 6 ja 2 sidemega selle väävliga. Ja selles mõttes ma olin nagu pettunud süsteemis natuke või nagu selles nagu Snatomsi süsteemis. Ja mis veel mul lisapettumuse tekib, see on see, et siin on need oma sidemed on neil kaasas, mis on siin pildi peal ka näha, et kui sa tahad 2 või 3 sidet teha, siis sa pead sinna panema selle nagu lisajupi vahele, mis seda tähistab. Ja need on niimoodi, et seal see sideme, tal on see magnetiline ühendus, et seal on need 2 eri nurka, et sa saad ühtepidi paned, kui sa tahad 2 sidet, teistpidi paned 3 ja siis ta ühendab nende magnetplaatidega seal selle aatomi mudeli peal ilusti ära. See ei ühildu selle 5 ja 6 sidemega versiooniga. Et meil on tegelikult, siin on täpselt hea nurgal, aga siin on vahele prinditud siuksed väiksed 15-kraadised lisaadapterid selleks, et need nagu läheks kokku ja need ei laguneks laiali. See on lämmastik, sest seal on 3 sidet. Ehk siis äkki see on lämmastik. Vesinik oleks siis, mis oleks ühendatud lämmastiku külge. Mingi ammoniaak äkki, kui ma õigesti mäletan. Märkan, et paaril elemendil on mitu võimalust. Ehk siis panen paika need, milles olen täiesti kindel. Väävlil saab olla nii palju hapnike küljes, see näeb välja nagu väävelhappe. Siin on selline väävel keskel, ümber 4 hapnikku ja 2 neist on vesinikud. Nii et mulle tundub, et kollane on väävel ja punane on hapnik. Punane on väga paljudes elementides olemas. Hapnik ei saa olla ikkagi kollane, sest siin on ta väga palju sidemeid, nii et väävlil on 6 sidet. Nii et loogiliselt hapnik on siis punane. Saan pihta, et ülesandes saab vaadata sidemete arvu ning molekuli suurust. Mul on siin olemas väävel, lämmastik, fosfor. Nii, sellel on 4 sidemet, täpselt nagu süsinikul. Panen musta süsiniku jaoks. Ja eks see süsinik kogu aeg ongi must seal keemiaõpikutes. Siin me näime sellist ainet, see on uurea, kus on süsinik, hapnik, karbonüülrühm, mille küljes on 2 amiinorühma, kus on sellised lämmastik 2 vesinikuga. Nii et lämmastik on sinine, kloor läheb siia ja süsinik on must. Loogika järgi tuvastan ära ka mõned keerulisemad elemendid, mille esimese hooga panin valesti. Tegelikult noored said üllatavalt hästi sellega hakkama. Ma arvasin mõningatel juhtudel, et see, kui enesekindlalt mõni võttis selle H2S ja ütles, et see on vesi. Seda juhtus üllatavalt palju. Seda juhtus üllatavalt palju ka selles osas, kui palju te seda saatesse sisse jätsite.
aga ju ei noh, loogikaga oli see väga tehtav ja ikkagi see olukord, kus noor inimene võtab uurija molekuli ja ütleb nagu täpselt ära, ma mingi, ta teab keemiat. Jah, mul oli sama tunne. Kõik võistlejad on leidnud oma tee teaduslabürindist välja. Kohtunikud jälgisid kogu päeva jooksul võistlust väga hoolikalt. 6 parimat teaduslabürindi läbijat pääsevad otse pardale. Ülejäänud 6 valisime välja meie kohtunikud. Raketlaste ridadesse astuvad Ralf Maapalu, Timofei Koška, Christopher Torokov, Kaarel Toomet, Roosmarii Villems, Madis Roosmaa, Armin Ruul, Sigrid Siinmaa, Emma-Marie Ots, Kristjan Lepp, Indrek Karja ja Elis Lukner. Kohtumiseni! No võt, sellised said siis 16. hooaja Rakett 69 esimese episoodi taustajutud. Natukene võib-olla ebatraditsioonilisem kui see, millega sa harjunud oled, kui sa oled meid varem vaadanud siin. Ja anna märku, kas sa igatsed, et me istuks stuudios, et me vaataksime seda saadet, sest noh, ma tean, et Tanel nüüd väga paljud inimesed, võib-olla mitte väga paljud inimesed, aga päris paljud inimesed vaatavad Go3-st suunamudjate tuleproovi. Ja võib-olla sellest isegi natuke rohkem inimesi vaatab seda, kuidas Andrei Zvakin sellele reageerib ja nad naudivad seda, et nad näevad terve saate sealt. Ma ei ole kindel, kas te tahate vaadata siin uuesti tervet Rakett 69 saadet, sest et no vaadake telekast ja siis tuli siia ja võib-olla räägime lihtsalt taustast. Või kui sa tahad ikkagi näha siin ka saadet, siis anna siin all kommentaarides märku. Siis me oskame rohkem võib-olla ka ennast nagu seada õigele lainele ja äkki läheb selles mõttes lihtsamalt ja paremini järgmine kord. Ja kõik kommentaarid jälle väga teretulnud. Andke märku, kas te tahate näha Matsi, Karoliinat, Raidi, Pikot rohkem või üldse kedagi kolmandat. Olgu, tšau!